Diphu ahithi along kedo footbridge selam jongjong chot. Ingdeng kethom Borjan Mondol Mahila Morcha klembangpi amei kangni. Jamuna irrigation along chiri 771 alongle keche aso atum cheraidet aphi ta KAAC atum kelangding aphuthak KSSS atum ning kangsamse chepaklang. Kardom, nanglitum kelang-ikbom lake Karbi Anglong Live adap abirta. Tangte non angton pen chethan amik sinang. Ningkan 2019 aningkan Vosik achiklo niphai 23 arni HAD Minister barim Khorsing Ingti ahin pen Diphu ahithi Post Office asai hem athengno along footbridge along-e songponsi ke-ongdung atangka padamnang asonsi pamandet. Diphu arongsopi Post Office athengno kekimtan a-footbridge pen ko-an ale doloma chethanpon sinang. Jasemet bangso footbridge kaselampon lake tovar parai harai gari motor pen kachere thekji mate kejok vanji aphan panongsi selamponlo. Bonta bangso footbridge ningkan 2019 aningkan pen kaselam patangponsi penang anke ningkan hini an plengdet aphi ta rat aphan thangnat ale lapen kemesen avarsai theklongledet asonsi thekponlo. La-anchot ta kalisi ephong kim ham pen aphi thangnat ta kalana kavedet ajok ekeng pen kateroiji aphan kedena ingchin aplang anta mamor kecho-et ajok ekeng pen kesak anta sak vangsi feet 100 200 an bak akangtui pen nangkeklo thubupji ansi kedo thuji. Bangso dolong ihin anatthu pen matha damlo pulote Diphu ahithi along ke-ongdung atangka pen kaselampon ke rat aphan thangnat ta ale avedet asonsi pamanpondetlo puke rat atum thekpronglo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 17 arni Borjan constituency kaparlo Hidipi along ingdeng kethom Borjan Mondol Mahila Morcha klembangpi amei padoponsi kevangji kilik ahut jakong horang kipidunji aphan chingvai chingsaipon. Labangso ingdeng kethom Borjan Mondol Mahila Morcha klembangpi amei kangni amei along Borjan MMM meiphi Kalpana Tissopi pensi mei chepahemphipon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen KAAC Chairman Longki Timung kachetongdun along Borjan VDC Chairman Rajbu Teron, BJP East Division dunmeiphu Roland Killing lapen National Secretary Mahila Morcha Ayenla Jamir chetongdun. Mei along Roland Killing pen kaningjepon ateng ke sarpimar atum political kepangtang along arpu thetan do. Lapen BJP sorkar pen arlosomar aphan ajat amo anat ta prekjam a-scheme dengsi kangthurponji aphan klembomlo. Central sorkar lapen Assam sorkar along ta arlosomar atumsi Finance Minister nangchemanlo pusi mei along ningjepon. Halapu alohi sarpo aman pen kachetongdun KAAC Chairman Longki Timung pen kethanpon ateng ke nimarli atum ning isivet pensi kengkam chejor nangji. Jongsi so-arlo atum ning isi ave pulote ilitum asong kehaiji kali kerem ahinsi kengkam chejorpon rongpo pusi ningjepon. হ'লে আমাৰ ডিফাৰেণ্ট হ'ব। গতিকে আমি একত্ৰিত হ'লে ভোট জিকাটো সহজ হ'ব। কিন্তু আমাৰ মাজত ভাগ ভাগ হ'লে কামত নহ'ব, মানে জিকাবলৈ অসুবিধা হ'ব। সেইকাৰণে চবে অনুৰোধ জনাইছোঁ, আমি সহযোগ হ'বলৈ, একেলগে থাকিবলৈ। মই সেইটো কাৰণে কৈছোঁ, হাতৰ আঙুলি এনেই দেখাটো, হাতৰ আঙুলিটো আপোনালোকে দেখিছে, আমি হাতৰ আঙুলিটো ভাগ হয়, কিন্তু ভাত খোৱা সময়ত একগোট হয়। ঠিক তেনেকুৱা আমি একগোট হ'লে কাম কৰিব হ'ব। কিন্তু মই কৈছোঁ, খালি একজনক আঙুলিয়াই থাকিলে তেতিয়া মানুহে Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anamjum hek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi kiphi chutney, Dungkek karlu, Phak-ok ki-up, Phak-ok slice fry, Phak-ok kiphi, Phak-ok kimung, Lang-ok ki-up, Lang-ok fry, Vo-ok kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon ikji. Lapen ning chibi iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Lakha 11 Langpher constituency kaparlo Jamuna irrigation along chiri 871 alongle keche aso atum cheraidetsi dobomlo. Labangso alongle along kadokave don 1000 sose keche aso atumsi hem rit chikim pen nok hanjang birik lapen kedamtang arni social media along kachethang klong sunflower garden setame labangso irrigation alongle alongsi tiki ponsi penang an aningkan pen dobomlo. Lapen aningkanvangsi adon abang nangbatbomlo. Labangso alongle along kedamtang ningkan 2016 aningkan ahut inglong aso kedo barim atum det chingrumsi longle kave atum labangso alongle along hem kachikimdunji aphan patebok damlo. Bonta police atum plungdun-et titi pusi pherangke atum aphan kephovek abangphu atum pen nangchethandun. Jongdam me angtan pen kevang keche aso atum abangke dimklong mesen longdun loklo. Bonta ladak kedo barim akhei atum aphan abangke padolongledet aphuthak Khilonjia Suraksha Sangram Samiti atum sodak pen pinrem ponsi labangso aphuthak KAAC kachari atum langpon pamesi kipri asai dengponvek nangji pusi kachiningri padopon. Lapen kipri asai dengde pulotangte kachesong setame ingtonponpe puta KSSS asong atum pen pangdakpon. Nelitum dak kachesong aji ringpiklo, ningduklo. Sitame pini anta council mate state sorkar atum ta thangta nanglangde. Lasi pini abangke nelitum kadokave la Khilonjia Suraksha Sangram Committee pu a-committee pensi nelitum ningduk kachepaklanglo. Lasi pini nanglitum aphan nangkehang nangkok atheke lahelo. Lasi nangkehang nangkok atheke lahelo. Nelitum 2016 penlo bangso la irrigation alongle 871 bigha bak do. Laso alongle bang keche aso si dothiplo, prai 2000 bak do kedo. Laso keche aso aphan non amat plung nangji, mate eviction nangji. Lasi lasonsi nelitum kedabilo, lapen lasonsi nelitum andolon dak klemlo. Laso andolon keklem ajoine nelitum la Hojai Division atum engineer atum aphan anta memorandum pidamlo. Lapen ako DC pen chenglok Minister Bhabesh Kalita, laso ahut irrigation a-minister lo, lahai atum pen ta nelitum laso department a-through di pensi nelitum memorandum pilo, je non amat la irrigation alongle anke kedo-an keche aso anke non amat eviction si plung-et nangji pulo nelitum matha ke. Lasi non puta sitame thang ave, lason nangchikimbomsi dobomlo. Sitame nelitum jongsi dolo pulote la police proshashon atum ke nangpadolongledet titi. Lasi nelitum ke ning kejangjelo, je bang keche aso abangke dolong, nelitum ladak Khilonjia mate ladak ST atum abangke dolongle koson aron ma. Lalo nelitum main ke. Lasi non laso aphuthak CM aphansi kachingki damji mate dak ako kachethan damthuji pusi nelitum la committee ahin pen mane kachingvai kachingsai dobomlo. নাই, নাই হ'লেও 40 বছৰমান হৈছে। অন্য জাতিয়ে হেৰি অঘৰীবিলাকে ইয়াত বসবাস কৰি আছে। আমি ইয়াত লোকেল ST হিলছৰ মানুহবিলাক, কাৰ্বি, ডিমাচা, তেওঁলোকে ইয়াত বসবাস কৰিব জাগাটো পোৱা নাই, তেওঁলোকে ইয়াত বহি আছে, বসবাস কৰিছে। এইকাৰণে আমি বকলীয়া আঞ্চলিক খিলঞ্জীয়া সুৰক্ষা সংগ্ৰাম সমিতি হৈ পেলাই আমি এইটো আন্দোলনত নামিছোঁ। যদি তেওঁলোকে ইয়াত থাকিব পাৰে ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মাটিত, তেতিয়াহ'লে আমি লোকেল হৈ পেলাই আমিও থাকিব পাব লাগে। যদি আমাক থাকিব নিদিয়ে চৰকাৰে, তেনেহ'লে তেওঁলোককো ইয়াৰ পৰা উচ্ছেদ কৰি পেলাই, উঠাই পেলাই আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে, লোকেল ৰাইজৰ কাৰণে কিবা এটা অনুষ্ঠান পাতিলে ভাল হয় বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। Volongkom Aji pen Belson Terang, Karbi Anglong Live. Diphu Rongklarbong, Marsing Ronghang arong amekar, Sarsing Kro pen ahem asor Sika Singnarpi atum ajak dingklui pen keso kepangji lok ajok, se kachelang move KAAC CEM Tuliram Ronghang aphansi nangrapdunvek tha pu kachiningri padopon. Keso ke-un-e pen henlo inut amonit akai aphan pajut kok un. Keso ke-un-e jongsi ave pulote inut amonit arideng along khi datle avedet pusitame ning arong aje pen pirthe hondun thek. Lason thakthaksi Diphu arongsopi Rongklarbong amekar Sarsing Kro pen ahem asor Sika Singnarpi alanglitum penanso ta keso kepangji ajok pirthe kehondun sungpik anlo. Sarbura abangke kedamtang Arkoi achiklo penlo keso kepangji. Lapen sarpi abangke kedamtang ningkan isi penlo akeng keso kepangji. Laso ajoine banghini ta keso kepangji rap ajok kachelana thekthe aduk dovoivailo. Halapu kalana abang ta kave lapen kedo athai anta kavedet ajok alanglitum keso tong kachelang poma mate kecho kejun aphan tong kachelang poma pu ansi alanglitum kamatha abidi jutkoklo. Lasi rat keduk kesung apor ahut kaike karjapdun thip ning keme abangphu KAAC CEM Tuliram Ronghang le keso kachelangji aphan nangrapdun asonte ning ingsampikji pusi alanglitum kachiningri padopon. Neli men ke Sarsing Kro. Lapen nangli rong non kedobom adim? Non kedobom ke ladak Rongklarbong si nangdokoklo. Nanglitum dak ningkan ko-an tong kedo-iklo ne? Ningkan 13 lo po. Nangli keso aphuthak asapso ningje-ik tha te? Keso mane neli chelang-etlo, aphi ke a-result longlo jaundice tong ho. Lasi jaundice chelanglo, non abang ke an ta chu-unlo, asap un-e me muchotlo. Sa nangli keso kepangji ko-an ningkan ko-an hisap dolo? Neli keso ke ho January pen lo. Pen nangli hem asor keso pu halat ta me-iklo ma mate non me-ik alang? Me melang pu. Koson? Akengphu keso la, akengphu lok si keso. Nangli hem asor ke non dak ave-ikdet ke di? Alanglitum along bank account anta kavedet ajok, komane abangphu bangphi atum jongsi cherap chetudunji aphan ninghang pulote ahem adung kedo arisomar mobile number 9707367756 along kahumriji aphan ta kachiningri padopon. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.